Good morning, all the news channels. Aji moi khan ekta press conference matibo koa tu time te ahi kene puncha karne sob ke thanks janai di ase. Aji moi khan Kachari Gaon Phevima Village Council bosti manu laga grievances khan tu share kuribo karne etu press conference matise. Moi khan aji moi khan laga grievance tu on Rural Development Department, RD department laga upor te moi khan laga grievance share kuribo karne aji apni khan ke matise. Moi khan aji kobole mon thakia tu government department, the Rural Development Department para bosti manu khan ke RD laga fund te, specially the Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Act, Employment Guarantee Act lagate wage component para 30% fund tu revert kuribi koi kene demand kuria karne, aro material component para 50% deduct kuribo koi kene khobor dia karne, aji moi khan bosti, moi khan general meeting ekta conduct kurise. We had the meeting on 31st May 2025, general meeting. Aro moi khan general meeting te decide kuria tu government department, the Rural Development Department para 30% wage component para mangia tu moi khan nadibo, etu tu moi khan dibo naparibo koi kene moi khan chithi likhi kene dise. Moi RD department PD logote letter likhia ami khan etu purai kene hunai dibole mon ase. On 3rd, we submitted our meeting resolution to the department. Moi khan enaka likhi kene dise, to the project director, DRDA, District Rural Development Agency, submission of village council resolution. Sir, the village council held a general meeting on 31st May 2025 at Village Council Hall, Kacharigaon, Phevima. We hereby forward you the resolution adopted by the village council. Moi khan laga resolution tu, the Kacharigaon Phevima Village Council held a general meeting on the 31st May 2025 at Village Council Hall. The audit report for 2024-25 was submitted by the audit committee, and the general public deliberated on the income, expenditure, development works, etc. The House took cognizance of the amount reverted to the Rural Development Department and, after thorough discussion, resolved the following resolutions. Number 1, the village council resolved that from 2024-25, the Village Development Board, that is the VDB, shall not revert, return the 30% of the wage component demanded by the department. Ami khan itu resolution to moi khan department ke dise. Aro moi khan itu kile di ase koile to, itia from 2024-25, the Rural Development Ministry, itu to hoile to direct beneficiary account te, job holder laga account te wage component tu tai laga account te jai jai. Aro itu wage component tu account holder logote jai jai, job card holder logote jai jai. Department tu ami khan ke koi ase, tai khan para collect kuri kene 30% tu department ke dibi koise. To ami khan kinaka account holder logote tai laga wage tu magi kene department ke dibo paribo? Tai laga wage tu tai ahi kene kam kuribo lagibo. Tai ahi kene bosti manu khan ke ki kam kuribole ase tate kam kuribo lagibo. Hoile bi itia tu hoile tu Itu tai laga wage tu, the wage is 234 per person, ek din karne. Itu tai 234 rupees pa laga tu, ek din laga hajira tu, out of that 30% deduct kuri kene department ke dibi koi ase. Ami khan itu tu naparibo. Bosti manu logote jamala hoise. Bosti manu wage pa manu khan, job card holders khan, tai khan nadia hoise. Aro moi khan laga audit report, 2024-25 laga audit report te, bosti manu laga audit report te bi, last year ami khan laga material component para, we had to revert back the money to the department. Tate bi moi khan council te jamala hoi jaise. Bosti manu bhabi ase, VDB secretary, village council chairman, gaonbura aro council of office bearers khan para poisa itu khan tu sob khai loi ase koi kene moi khan ke blame kuri ase. They have every right to blame us. Kile ami khan department khan ke dia laga tu receipt napai to. Tai khan poisa pa laga tu cash memo moi khan ke nade, receipt moi khan ke nade. Itu karne bosti manu tu bosti sob te, "Itu tu apni khan he khai loise, to khan he khai loise," eneka koi. Now, 2024-25 para direct benefit transfer, direct account te ja laga tu, itya tu sob bosti laga eneka ja suru hoise de. Aro material component tu ami khan ketia pabo, itu kobo napare. It may be after 10 months, aha sal bi hobo pare, material component nahe. System ekta, ekdom wrong system ekta ja laga tu. Kam kuribo koile tu material nathaki kene kineka kam kuribo? Hoile bi in our state, very unfortunately, wage component first diye. Aro wage component piche te he material component ahe. To saman nakini kene kineka kam kuribo? Itu karne department para koi, wage component para uthai kene material bi kini kene kam kuribi. Eneka kuri kene ami khan eneka kuri kene ahi ase. And khali moi khan laga bosti nohoi, itu all over Nagaland itu system te jai ase. Aji moi khan appeal kuribole mon thakia tu, our sincere appeal, government ke appeal kuribole mon ase. Kile moi khan tu decision loise that we will not revert back the 30% amount demanded by the department on the wage component, and we will not return or revert back the 50% demanded on material component. Ami khan tu itu nadibo koi kene moi khan itu koi di ase. Aru moi khan government ke request kuribole mon thakia tu, department ke request kuribole mon thakia tu, bosti manu khan laga poisa tu khai nadibi na. Please spare the villages. Ami khan ke poisa tu thik di kene bosti manu ke nije develop kuribo dibi na. Ami khan laga poisa nohoi. Itu department central ministry para dia tu hoile tu, is it not for the village? 80% deduct kuri loi, 85% deduct kuri le koile tu bosti manu ki develop kuribo? Itu karne government ke bi appeal kuri ase. I don't think there is any directive from the central ministry to deduct such a huge amount. Itu tu moi biswas nakore. Hoile bi yate tu hoile tu sob enaka deduct kuri kene jai ase. Aro department khan bi bosti khan ke morom kuribi na, enaka deduct kuri kene khai nadibi na, ami itu appeal kuri ase. Aro I also appeal on behalf of the grievance, the villages, ami khan bosti manu khan, ami khan bi uthi jabo lage ho. How long can we be blackmailed by the department? Ami khan nadibo koile to department para ami khan ke dababo, ami khan ke kam nadia ho jai. And this system has been going on for the last several years, since the inception of this NRGA. Itu tu hoile tu enaka hi jai ase. Itu karne bosti dusra manu khan ke bi ami khan appeal kuri ase, ahibi, ami khan bi khara kuri kene itu system tu bon kuribo, enaka koi kena appeal kuri ase. We are not against any individual. Ami khan ekta ekta officer, nohoile bi private individual, government servant khan ke oppose kuria nohoi. Hoile bi we oppose the system, the corrupted system. Etu moi khan laga RD department te VDP board khan ke, village khan ke hamper kuria tu hoile tu, etu tu moi khan oppose kure. So, aji moi khan etu press conference matia tu, we will refute and we refuse to give the demand that the department is asking on the village. Etu laga ase. Apni khan kiba questions thakile tu hudibo pare. Acha, apni koise, receipt napai na apni. So you give it in cash. Cash. Acha. Hoile apni la bosti la audit report, report ko ase. Hoi, hoi. To apni ki etu, it's as good as extortion, hoi? Ba FIR ki lodge kore? See, etu koa nishina ami khan nadile tu, ami khan laga job card moi khan work demand kuria time te upload na kuria hoi jabo. Then we are deprived of the work that we are supposed to get. Ami khan kam pabole laga thaka tu dabai de. And etu system tu all over Nagaland. Please allow me to interject. Hoile bi to apni khan khilise, khilise, ani ekbar sacrifice kora, ani jai, age jaile bhal nohoi, FIR to lodge kora. Kiman bar dam ke public ke etu, innocent public ke iman blackmail kore? See, tate systematic system of corruption ase de. Why? Because ami khan ke poisa dia time te VDP secretary sob ke full amount to sign kuribo di de to. Tai khan department te uku dagi napai. Because the VDP secretaries are made to sign that full amount to paise koi kene sign kuribo di de. Sign kuria piche te he itu amount to dibo lage de. Enaka koi kene mange. And it is not through check, it is not through RTGS, it is through hard cash. Aru receipt na diye. What was the amount that was given last year? Last year, moi khan material component laga tu, in our village, moi khan tu chutu bosti hi ase. 23-24 laga tu khali material component te hoile bi moi khan 6,78,255 revert kuri dise, which is in our audit report. The amount was reverted, na? Yeah. 678? 6,78,255. Wage component there? Nai, last year tu ami khan etu, ami khan tu every year audit kore tu bosti tu. Hoile etu 2023-24 laga ase. Hoile 2023-24 laga ase, etu 2023 te wage component laga tu dise, aru etu tu kam tu kuri jai ami khan na. Eta, sate ekta para hudi ase na, ami khan kile etu fight na kore koa tu, itya kuri ase ami khan na. Itya direct benefit transfer ahi ja tu 2024-25 para shuru ase. Aru 2024-25 tu shuru hua tu ami khan 2024-25 laga tu March 29 te poisa etu this year March 29 te beneficiaries khan la account te gusi shuru hoise. Etu enaka ase. Ami VDP secretary ase, moi la naam K.V. Shell ase. Ami VDP secretary karne bishi dukh ase etu. Department para loi loa tu ami khan bi ahine discuss kore, hoile council te ahine general meeting te audit report dia time te tu, sir para koa nishina ami khan tu receipt nai, hoile tu bhabi ami khan para khai. Hoile department tu ami khan check dia time te, etu tu last te, etia DBT laga nohoi, last before DBT was introduced. Ami khan ke material component te etia material hobi, wage hobi, ami khan ke check dibo, check dia time te ami khan ke APR, actual payment receipt tu ami khan stamp paper te ami khan para sign kuri na ena kuri. Sob bosti ena kure, ami khan bi, "Ai, etu tu thik nai," koina koi thakile bi ekjon dujon para kurile victimize kuri dibo. Etu para enaka bohi nai ase. Hoile bi etia this time job card holders laga account te gusia para ami khan ke tu collect kuri na 30% collect kuri na dibi koa tu etu tu impossible ase. Moi ke bar bar mangi ase, to moi nadibo, moi napare de. Moi kot para collect kuri na apni ke dibo, tohan ke dibo. Ena koina moi department ke koi dise, aro moi ahi kena council ke bi discuss kurise. Council tu, "Etu niyom nohoi." Tane ami khan general meeting thakibole ase. date 31 te, etu time te general te ami khan discuss kuribo. Ena koi kena ami khan etu step loa ase. Ami khan toh last year tok tu Chumukedima block te ase. Itya toh West Dimapur block hoina ase. West Dimapur, West Dimapur. 10ta, 11ta bosti ase. 10 villages. 10 villages ase itya na. Bifurcate kuri dise Chumukedima block. From this year? Yeah, from this year. So, direct beneficiary transfer starting from this year only, na? Yes, yes, yes. So last year, are you claiming that etu poisa toh department para di ase, job card kora de? No, last year de na. 24-25. Etu age sal de, etu sal nohoi ne, etu la age sal khan te toh check para die. Etu toh bosti laga VDP account ase toh. Tate material la hoile bi wage laga kuri kene moikhan la account te gusai die. Account te gusai die. Account te gusai kene tahan check banai dibo. Etu check tu, etu wages laga ase koi kene first apni khan etu para loi kene kam kuribi. Ena kurina aise. Etu system te kuri kena aise. This year para job card holders khan laga account te gusi ase. Moi olop critical question ekta ase de. As a village council, what, etu job card holder la scheme toh, what is the criteria for a person to be registered or be a beneficiary of the job card holder? Yate toh, sob, every household, poila shuru kura time te every household te etu service nakura manu, hajira kura manu khan ke etu naam te dhalibi. Aru ekta household te ekjon ekjon. Etu time te toh baba la ama bacha khan la sob ena list kuri kena dia. Hoile bi ekjon e kam pai. Ekjon laga account te jabo. Ena kuri kena aha laga ase. So that is irrespective of whether he or she is eligible. Yes, yes. So etu department la ahise na, apni village council la ahise? Etu toh ami khan eneka introduce kura time te job card naam dibi koi kene na. Etu toh ami khan, moikhan age te 2006-7 te ase. Etu toh ami bi iman kinaka tahan kurise, etu toh kobole napare. Ami toh recently bukhi kena ahi ase etu pura. Hoile bi department para toh ena MGNREGA etu scheme ahibole ase. Apni khan every household etu naam khan dibi, etu khan toh 100 days job guarantee ase toh, asol toh 100 days pabo. Ena kurina ahise. Etia toh 100 days nohoi, 30-40 days sal te enaka ami khan man days enaka pai kena ahi ase. You see, the thing is, we speak of corruption. But corruption la bishi kotha hoi. Hoile bi, we often fail to see our own corruption. Etu la assumption ase. As a being in the media field, I always take one side of the story na. We are now complaining about the corruption by the state government or by the rural development department. However, mohan public la hisab te saishe koile, the individual who is receiving the job card, who is a beneficiary of the scheme, is he or really eligible for that? Etu bi village council khan para check kurishe na kura nai? Nai. Yeah. Kotha yate moi la sathi ase. He is a private, he has a private job. Hoile bi scheme etu aro poisa khai ase. Enaka hoi jai toh. To village council para etu khan ke ekbar scrutinize kurishe na kura nai? Kurishe, kurishe. Kile moi khan bosti dole toh, it is not a big village. Hoile bi we have a registered household of more than 400 houses. But moi khan laga yate job card tu hoile tu we population tu 200, 2000 plus ase. But our job card is only 140. To ami khan Tom, Dick and Harry ke tu dalia nai to. Government servants khan ke dalia nai to. Na, those who are eligible, kon job card pabo lage, kon willing ase, etu khan ke he dalia ase. Ami khan, yeah, 140, 140. Etu toh deduction toh 30 and 50. Kicha wa deduct kura ase? Job card holders wa bishi wa ase na, kiba sal hoise? Nai, etu Etu first time ase. Etia laga tu na, etia laga tu hoile tu 30% wage laga koa laga tu hoile tu, etu laga tu hoile tu etia etu sal shuru hoise. Ha. Hoi, hoi. Material component laga tu poila para he ase. 50% nohoi, that was 80, 85%. Etia laga tu na, etia 24-25 laga tu etu clear kuri dibo. Etu purana laga tu aru jaile olop confuse lagi jai ase. Etu te tu etia, abu kua da, abu kua da, ja. Etia 2024-25 para direct benefit transfer tu shuru hoise. Etia mohan age te koa nishina March mohina para gusi ase. Aru etu tu March te gusa tu ami khan proposal diye to, ami khan etu rasta banabo, kuha banabo, ena kuri kena sal te tinta kam pai. Hoile to etia first gusia to ami khan kuha banabo koi kena etu dia to tate wages khan laga March 29 te gusise. Etia department para to koa ase, apni khan tate para ulai kena kam kuribi koa ase, wages para. Aru to kam to kuri ne hobo lage, kene geotag kure. Etia kam nakura age te first ahine geotag kuribo. Piche during kone tahan ebar ahine aru department khan ahine geotag kuribo. Completion howa piche ami khan signboard khan sob banai kene etu geotag kure. Etia laga tu ami khan tu tahan 30% manga tu ami khan tu age koa nishina nadibo. Tahan ke di disile ami khan ki kam kuribo? Aru ami khan wages etu job card holders khan ke bi mangibole kinaka mangibo? Aru material cost tu dise koile, material cost laga poisa dise koile ami khan material kini kene kam kuribole, aibi kam kuribo kobo to. Enaka bi nohoi. Etia to ami khan VDP secretary khan ke to enaka ase. Department para to ene illustration ekta. Rasta banabole di ase. Rasta to 500 meters dhalai kuribi, bhal para kuribi. Poisa hajira kura khan la to ami tahan la account te gusai dibo. Hoile bi material la to 10 mahina piche pabo de. Hoile bi kam to kuri dibo lage. Aru ki kuribo, apni tohan na tohan la khushi ase. 75% lobo na, 80% lobo na, 85% lobo, ki loi ne etu kam kuribi. Enaka la de ase. Aru etu opor te kiman manu la account te gusise, total amount tate para 30% olai ne department ke di na. Aru material component, material laga poisa ahibo, etu te 50% aru login dibo lage. Aru wages te 30% manga tu, total amount te 30% manga tu, etu tu dibo naparile wage material component tu bi add kuribo. 50% plus 30% dibo para nai to. Ami tu nadibo koise to. Etu to add kuri ne 80% lobo, lobo. Lobo koi to na. Etu nohoi hoise to. Etu kam to kuribo napare. Aru department to, sob manu department enaka ase, enaka ase koi de. Ami khan para, ami khan ke chor kuribo hika ase to. Ami khan chor kuri loi jai to. VDP secretary khan para chor kuribole hika ase to. Karne ami tu moi la conscience para namane. Ami job card holders khan ke poisa 30% etu mangi ne department ke dibo koa tu nakuribo. Etu tu moi la mon para namane, to ami ahi kene council khan ke koise. Etu tu kitia bi nohobo moi tu. Aru lagile ami VDP secretary para chari dibo kone moi tahan ke duibar bi koise. Etu tu ami khan etu tu kotha kuribo. General te kotha kuribo kone. Etia etu ola ase. Puila la kahani laga tu tohan kile FIR lodge kora nai na ki koi. Puila tu para bi all over Nagaland te 1285 villages ase, 74 blocks ase. 1285 village te kon bi hala nakore to. Karne ami khan etia 1285 village te ami khan Kajari Gaon Pebima village para etu issue to ami khan take up kuri ase. VDP secretary khan manu bishi, sathi khan bi bishi ase. Etu tu thik nai, etu collection kina kuribo ena koile bi olabo lage, nakoile to ami khan la bhitor te koi thak, kotha kotha bi kon nohobo. Aji village VDP secretary khan bi, village council bi etu tu nijor la right tu kobo lage. Nohole ami khan tu etia ekbar etia shuru hua ase, etia ekbar dia shuru hole, the entire MGNREGA Act thaka tok ami khan din jai thakibo lagibo 30%. Sabi etia tahan ke 30%, job card holders khan ke poisa mangi kene kuribo. Second time tu aru gusise de, aru mangi kene kam kuribi, aru tar para 30% uthai dibi. Next year bi ahibo, to aru 30% olai kene dibi, etu tu kinaka kuribo? Bosti kinaka develop kuribo? Etia ene sabi na, yate 50% loi lobo, tate 30% loi lobo. Etu para ami tu, etu tu department etu ena kura tu thik nai. Etu para ami khan aji etu khara kuri ase. Acha. Yeah. Aji Pherima Village Council, Kachari Gaon Pherima Village Council para etu allegations aro claim kuri ase na. Now, what is your appeal to the other village councils in Nagaland? See, moi age te bi koa nishina, moi khan laga appeal tu, ami khan ke blackmail kuri kene, victimize kuri kene, iman sal kuri kene aha tu hoile tu, let us stop this. Hoise ho, enough is enough. Ami khan bosti manu ke appeal kuri ase. Apni khan laga bosti te bi deduction korne, mobilization scheme korne, kiman village council jamala hoi kene ase. VDP secretary khan ke allege kuri, kuri, kuri kene jamala hua council tu bishi ase. So, moi khan laga appeal tu, Naga bosti manu khan, all the villages under Nagaland, ahibi na, enough is enough. Moi khan laga ase to. Central government para dia to le to moi khan lagai ase to. It is the money for us to develop our village. Itu karne ulabi na, ulai kena fight kuribi na, nije laga right to fight kuribi na. Itu laga khisa ase. Aro age te bi koi dise, moi aro bi appeal kuri ase. We appeal to the department, government ke appeal kuri ase. Ami khan laga share to moi khan ke tu dibi na. Ami khan ke dibo aro we have to revert back the money. Aro department ke dibo kole to ami khan kinaka develop kuribo? Ami khan itu appeal ase. Acha, etia etu poisa revert kuribo to 2024, 25 laga mangi ase. Hoi. Hoi, 24, 25. Yeah. Nai, material tu aha nai to etia. Khali material etia wages account te gusi aha nai da, etu laga ase. Material component to 10 mahina ahibo na nai, ketia next financial year te hobo. Eneka deri hobo. Etu bi koi dise, already koi kena ase to. Ahibo, ahibo. Ahibo. MGNREGA laga to wage component, material component eneka ase to. Ki hoile bi wage component to ahibo. Hoile advance para koi kena ase to. Tar bi 50% olai dibo de. Etu demand ahia to in written ase na verbally ase? Sob verbal hi ase. Verbal ase. Sob verbal. Bosti te ahi kena koise na, apni ke department office te mati na? Etu to ami khan VDP secretary khan ke mati kena koi. Hoile ami to as a link between the department and village, ami to phone ki ki hoile bi kobo lage. Letter bi likhi nadibo, personally kobo, aro cash he loi, aro receipt nade. Meeting te record kore bhal ase. Tai personally mati kena meeting kore to na, in the VDP khan ke. Sir, to apni khan cash time te dise to check pra nohoi, hard Hard cash. Hard cash. To eneka time te apni khan jaise koile to apni jun ekta jai na dusra manu khan ke etu hoi jai. Jai, board manu khan bi jai. Ene koa ase, proof karne apni khan voice record kuri ne bishi bhal hoi. Proof karne. Oi, kuribo napare to moi khan la lapse bi thakibo pare. Hoile bi aji to hoile to moi khan ulaise. Because moi khan ula to hoile to we are revealing the truth, naked truth tu. Aro etu open secret hi ase de. The 1285 villages all over Nagaland, etu tu sob etu system he jai ase. Acha, apni khan etu dia toh poisa dia na wapas jai na dia ase. Kun ke handle kore? BDO ke kore na direct, staff. Staff khan ke na. To ke. Acha, sir, ekta kiba hobo na? To apni khan ko bia na. Hoile bi hats off to you. Etu aji stand kura karne congratulate kuri ase. Hoile bi ekta hudibo mon jai toh, MGNREGA toh etu la scheme toh bishi saal para chuli na ase. Apni khan bi etu koa ase, apni khan eman deri dukh pai kena ase, aji apni khan stand kuri ase koa ase. Hoile bi yate ekta practically saile toh etu saal para loi kena etia direct beneficiary account te direct ahi ase. Toh village council laga grievances aru public laga grievances toh etu first time nohoi, apni khan huni pai. Kunba toh etu 60%, 70%, 90% village council khan para etu laga amount utha la bi ase. Toh etu toh apni khan aji etu eman din hua, eman din hoi kena etu khomai na utha toh etu toh apni khan la hath te direct naha para apni khan etu para dukh pai kena apni khan etu department ke against kuri ase na, etu against kuri ase na, etu beneficiary laga account te aha toh apni khan lobo napare kena apni khan la demand toh fulfill kuribo napare na, etu para apni khan la grievances thake. See, etu na, etu age te bi koi ase, since the inception of NRGA, etu system toh hoile toh, it is corrupted all over Nagaland, irrespective of all the villages. Sob bosti te bi system toh enaka jai thakise. Now, ami khan etu bosti RTI file kuri dise koile, what happens? Tate eku napai. Everything is clear. Hoile bi moi khan RTI file kurise koile, etu bosti ke mark kuribi koi kena moi khan ke victimize kore toh. They blackmail the villages. Kotha toh etu ase. Moi khan poisa moi khan la hath te aha naha la kotha nohoi. Hoile bi moi khan before this direct benefit transfer nahoa age te bi poisa toh moi khan ke dile bi, check para dile bi, ami khan laga account te jaile bi, we have to revert 80 to 85% back to the department. Nadile toh next laga kam toh hoile toh ami khan laga toh bon hoise. Enaka hoi kena ase. Now, itia moi khan direct benefit transfer laga toh Kinaka the VDB secretary, kinaka 140 job card holders ke phone kuri kena poisa mangi mangi thakibo? It is a broad daylight extortion hoise to. Aru beneficiary khan to, they have every right to say no. To ami khan nadiye koile to aru material component para katibo ko ase. Shortfall to 30% mangia laga shortfall to, if we give only 10%, the 20% shortfall to hoile to 50% te add kuribo, it becomes 70. To hoile to 70 plus 10, 80. Etia bi mari bole ase, piche te bi mari bole ase. Etu le hoi jaise to. To ami khan to etia to we cannot even collect. Ami khan nije kam kuribo karne matile bi naha hoise, ahibi na kam kuribo koile bi naha hoi jaise. Now etu collect kuribi koina tahan ke dibo kowa dile kinaka paribo? That's why ami khan to openly kobole laga ulai jaise that we cannot survive like this. Etu ase. Etu tu na, ami khan ke 30% wapas kuri kowa tu bar bar koi thake to. Aji phone kurile, aru next week te phone kuribo. Etu ami, etu tension tu lobo napare to. Ami ki na jane to sob collect kuri kena tahan ke di. Karne ami koise, "Etu to moi naparibo. Moi jane job card khan holders khan ke etu poisa mangi kena department ke tu dibo napare." Sabi, moi age te koi thaka nishina. Department para tu apni khan wages aha para kam kuribo lage de. Aru tu wage job card holders khan para bi bujibo lage. Apni khan kam kuribo koi kene, kotha kotha kuha khundibole. Renovation of ring well koi kene ekta project. Etu tu tahan laga account tu gusa tu, etu laga against te wages tu gusi ase. Karne tahan aina kam kuribo lage, etu ase. Hoile bi koa nishina material nadiye, yate tu koa ase, etia tu tahan kiman percent hobo uthai kene etu kam kuribo kene, sob bostu kina kuri ase. Tatu para etu upor te aru 30% tu wapas kuribi koa ase to. Etu 30% yate para tahan laga total manu 140 laga tu gusise, etu 140 laga kiman amount gusise, 30% tu wapas kuribi koa ase. Etu tu napara laga ekta ase to. Kinaka ki kam kuribo? Aru tu age te hudia nishina apni khan ke nadia para etu enaka ase, to khan apni khan laga account te naha para enaka koine hudi ase. Enaka nohoi de. Ami khan tu kinaka bosti develop kuribo? Etu ase. Apni khan ene sabi yate moikhan bosti laga rasta kiman moikhan banai kene ase. Etu approach road tu chari kene kiman concrete laga bosti banai kene ase. Ami khan kom se kom satta lane nishina enaka banai kene ase. Waste management laga tu khan banai ase. Drainage khan banai kene ase. Retaining wall khan banai kene ase. Poila te toh ki hoile bi ami khan judiciously moikhan etu use kuri kene kuri ase toh. Aru ami koa toh ami khan kiman poisa aise ami bank statement olai kene audit committee ke diye toh. Aru ami check pa toh etu moi xerox kuri rakhe toh. Xerox kuri kene etu audit committee ke diye toh. Kota khan toh sabo toh, oh, etu date te iman withdraw kurise. Ami check ekta bi nai koile moike audit committee khan moike question kuru. So ami check photostat kuribo, bank statement sob kurine audit committee ke dibo. Tahan taru para ekta ekta signing. Aru etu opor te ami etu use tu kina, etu poisa tu kina moi kam kurise, etu tu ami ekta register maintain kure. Balu iman kinise, giti iman kinise, ina hazara kurise, enaka ami kuri kene bosti manu ke diye, tahan taru para sai kene audit kure. Iman paise, iman tate banaise. Ena kurina audit committee para ahina house te present kure. Karne ami khan tate 1 taka bi nakhai. Yate beneficiary khan la gusia toh khushi ase, tahan bosti manu ena pa toh khushi ase. Hoile bi ami khan para mangi ne toh kam kuribi aru tahan ke dibi pa toh mon te namane toh. Nohole beneficiary khan la account toh gusia toh bhal ase. Sabi ami ekta kobo, sob manu etu collect kuri ne kuribi. 85, 80% toh kuri, collect kuribi na koise. Ami khan bi department toh kam kuribi na koa ase. Hoile etia wages toh tate gusise. Yate para bosti manu ke bujaise. Sabi, etia kuha tu banabole apni khan la account te gusi na ase. Hoile sob manu account holders khan sob tu loi thakise koile toh. Apni khan bi kam nahi ne loa tu etu bi thik nai. Etu apni khan bi bosti laga kam karne, development karne ase. Apni khan bi contribute kurile bhal ase kina koa tu kunba manu tu, "Thik ase. Ami tu aina kuha tu khundibo naparibo, kuha niche te jaine tu kuribo naparibo. Ami bosti manu develop kura ase koile ami dibo." Ena kurina manu willingly dia manu bi ase. Hoile bi sob manu ena nohoi toh na. Aru ena ase, ami first kam tu etu olop kuri na ase. Alag 24, 25 te duita rasta banabole ase. Okon nakuri na ase, poisa bi namange. First la toh ami kobo, kunba willingly dise de. Hoile bi etu para napunche. Etu ami khan bosti la bi olop tu nijor fund tu olop ase. Ena kurina ami duita kuha khundi na ase, ring well. Yate moikhan khel khel ase, B khel, A khel ena ase. Yate pani karne bishi dukh ase. Tate ekta khundi kena ring 40 nishina dali ase, pani eman bhal olai na etia yate thaka manu chola ase. Material component aha nai, hoile bi ami khan nijor la fund para bi kuri kena kuri. Ekta ek khel te banai kena ase. Ami khan jabo koile etu bi ami loi jai thakbo. Tate bi pani karne digdari ase. Tate bi koha toh 48 feet nishina khundi se bola. Pani pai kena etia etu locality khan toh etia pani karne eman subidha ekta hoina ase. Etu ena koise. Etia moi second, third, fourth laga etu khan te aru jaine mangibo, kina mangibo moi na? Ekta kam ahibo to jaine mangibo, etu tu nohobo to. First la toh on trial basis te ami etu kurise de. Hoile bi ami, moi la conscience bhai na mane. Kunba manu toh hajira kuri khai kura manu ase. Hajira kura hoile tai daily hajira bi napai toh. Hoile account te 2000, 3000 poisa bi ami tar para chingibo pada ami etu toh guilty feel kore toh na. Etu para ami etu stop kuribo, etu na kuribo moi toh. Chairman council khan ke bi moi duibar meeting te bi etu discuss kurise. Ami toh aru etu na kuribo. Ami laga conscience para allow na kore moi etu. Garib manu ke jai kena 80, 75% dibi, moikhan kam kuribole ase. Ena koine moi tu etu tu kuri naparu. Aru moi aha time first, eta moi renovation of ring well koina aha tu ami list moke dise to na, department pra kon kon account te guise. Karne tu apni khan enaka account tu laga account te poisa gusi na ase. Oh, moi kom message tu paise enaka ase. Etu ki karne ase na koine bhabi thakisile ena. Etu koha banabole ami khan MGNREGA laga ase, etu wages ena gusi na ase de koine moi sob inform tu kuri. Eta second laga ekta kam bi ahina ase, renovation of road. Etu 24, 25 lakh ase de. Aru improvement of road, etu laga bi ahina ase. Hoile bi ami eta phone bi na kore. Moi, chari di, ami etu na koro, etu clear kora, kina kuribo, piche bosti manu sabi, ami etu phone na, 25, 26 la ekta paver blocks road ekta enaka banabo koi kene etu dia la, etu la bi gusi na ase. Kali bi kunba account te gusi ase. Kali bi moi, oh, gusi ase, ena koina koi ase. Oh, thik ase na, thakibo. Ami etu, oh, council pra ki kobo? Council pra department ke ki kobole ase, etu piche te ami khan sabo. Ami ahi kene iman dibi, poisa iman dibi, aru ami khan tu rasta banabo, ena na. Ami la conscience pra namane etu. Aru etu inner voice pra moi koi ase, etu opor te aru ami kobole na. Aro, kiba question? My question to VDP secretary de. Apni khan toh, if I'm not wrong, apni khan laga VDP Association Nagaland ase. Aro etu laga grievances tu hoile toh, it's an open secret to everyone. Toh hoishe koile toh apni khan etu grievances tu hoile toh apni khan VDP Association Nagaland pra aware ase na nai? Aro aware ase koile toh tahan la phale pra ki step lobo lage? Apni khan kina approach kuribo lage? Ami toh association ase koa toh ekbar bi meeting call kuri ni bi jana najane. Aro puila VDP association koine thaka ase koa tu ase, kon kon ase etu bi na. Aro kitab bi tahan bosti manu karne bi ekdin bi iman jani ase, enaka ase, department pra ena kura, kitab bi tahan voice raise kura bi moi hunia nai. Apni khan bi paper te bi ekdin bi, nohole bi apni khan la channel te bi koa bi nai. Enaka ase. Meeting bi namate. Meeting tu mate nai, namate. Association ase koi tu, etu jane na. Nohole kon president, kon secretary, kon ase, ki ase, etu najane. Kiba, aro kiba hudibole mon ase koile to. Ami tu party la chari na, Jal Shakti la tu, etu bosti te kineka ase? Jal Jeevan laga? Har ghar, har ghar Jal Jeevan, pani bosti te every house. Yate ase, to pipe khan, fitting na kure pipe khan, sob yate ase. Acha, etu ki liye rakhe? Department ahi kena kam na kure. Etu ekta ase. Jal Jeevan laga tu bi civil work tu Watson pra kuribole ase dise toh. Aru etu eko running bill eko bi nai, bosti manu pra kuribo dise. Pasta point paise, pasta point khundise, boring kurise, motor khan sob dali di kene banai rakhi dise. Etu fitting kuribole nakure, aru etu civil work la bi poisa pa nai. Kiman din hoise na rakhi? Sal hoise. Ja sal hoise. Ja sal running nai. Aru civil work kura Watson committee pra kuria tu ita bi payment na diye. 50% ita bi pa nai. Sob pipe khan tu yate ase. Pipe khan tu sob yate rakhi kena ase. Civil work la bi dena, tahan etu yate tahan technical laga tu tahan etu join kuribo tu department sabole ase.